25, 10, 28. Еуэ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ псоми нывжыдоӏэ, сэлам гуапэ фыдох, Къэбэрдей-Балъкъэрым къыщынэмыщӏауэ нэгъуэщӏ къэралхэми щыпсэу адыгэхэм псоми зыфхудогъазэ. Ныщхьэбэ дэ гуапэу дыкъеблэгъащ пшынауэ ӏэзэ, зи пшынэ макъым цӏыхур къэзыгъэдаӏуэ Лэкъун Анатолэ дей. Анатолэ, уэри емыкӏу дыкъыумыщӏын, дэ игъащӏэ лъандэрэ Толэ жытӏэи Толэкӏэ дыноджэнщ. Дэ дыхуейт Толэ и пшынэ макъ дахэм, и пшынэ макъамэ къигъэӏум фэ нобэ ныщхьэбэ псори федгъэдэӏуэну. Къызэрекӏуэкӏщи, иджыпсту псори унэм щӏэсын хуей мэхъу, ауэ унэм щӏэс концерт жари псори фыдгъэгуфӏэну ауэдэ ӏуэхугъуэ къетхьэжьауращ. Нтӏэ, ди гуапэт псом япэрауэ ди къэбэрдей къафэхэм фыщӏэдгъэдэӏуам. Еуэ, Толэ! ис адыгэхэм зыфхудогъазэ, ину ди гуапэщ ныщхьэбэ къызэдгъэпэща нэтыным фызэреплъыр, ауэ зы лъэӏуи дыфхуиӏэт. Мыуэдэ пшыхьхэр мызэ-мытӏэу тщӏащ. Дэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, инджылыбзэ е нэгъуэщӏыбзэ къыдгурыӏуэкъым, зыгуэр къыкӏэщӏэфтхэным, сэ сщӏэрэ, зы упщӏэ гуэрхэр фиӏэу щытми е нэгъуэщӏу щытми, адыгэбзэкӏэ фыкъэтхэну дыныволъэӏу. Мыдэкӏэ къыпысщэну сыхуейщ, Толик Къэбэрдейм къыщынэмыщӏауэ, нэгъуэщӏ къэралхэми фӏыуэ къыщацӏыху, псом япэрауэ Абхъазым. Абхъазым Толик абы я ансамбль пашэ Кавказ жыхуиӏэм илъэс зыбжанэкӏэ щеуащ, аращи, дыхуейт гуапэу абхъаз макъамэхэм къыщӏэдгъэдэӏуну. Нтӏэ, фигу ирихьым ди гуапэуращ. Мыдэкӏэ хъыбар къывэзгъэщӏэну сыхуейт. Ди нэтыным моуэ тӏэкӏу нэхъ и кӏэуххэм де дэ зы тыгъэ гъэщӏэгъуэн къыфхуэдгъэхьэзыращ. Ар флъагъуну фыхуейм, ар зэхэфхыну фыхуейуэ щытмэ, и кӏэм нэс феплъыну дыныволъэӏу. Мыдэкӏэ Толик дежкӏэ къыдогъэзэж. Толик Абхъазым иужькӏэ Адыгеймкӏэ Майкъуапэкӏэ макӏуэри, абы я къэфакӏуэ пажэ гупым Налмэс жыхуиӏэм я пшынауэ ӏэзэу мэлажьэ. Аращи, гуапэу Налмэс къэфакӏуэ гупым я макъамэм щыщ фыдогъэдаӏуэ. Нтӏэ, псоми зыхузогъазэ. Къафэ гуэр зэхэфхыну фыхуейм, къафэ гуэр федэӏуэну фыхуейм, гуапэу къытхуэфтх. Тхьэм жиӏэм дгъэзэщӏэнущ, фи лъэӏухэми дыпоплъэ. Мыдэкӏэ къыпыдощэ. Адыгейм къокӏыжри, ди Къэбэрдей щӏыналъэм Налшык къалэ Толик къокӏуэж. Къэбэрдей-Балъкъэрым и къэрал академическэ ансамбль Кабардинка жыхуиӏэм ар пшынауэ пажэу щолажьэ. Еуэ, Толик. щыхалъхьэм упщӏэ жаӏэу зыгуэр, зы къафэ гуэр зэхэтхарэт жаӏэ. Тэмэм псори. Нтӏэ, мыдэкӏэ докӏуэ. Толик, сэ зэрысщӏэщи, мис мыпхуэдизу уи ӏэпэр гъэбзэрабзэу, уи пшынэ макъ дахэр къэбгъэӏуу, уэ пшынэ еуэным и гъуэгуанэм утезыгъэувар уи анэшхуэращ, нанэ Фатӏимэтщ. Зэрысщӏэмкӏи, абы уэ уигу ирихьу, ар еуэу щытауэ, зы къафэ дахэ иӏэщ. Моуэ тӏэкӏуи укъытхутепсэлъыхьрэ, нанэ, а къафэри зыхэдбгъэхам ди гуапэт. Псоми сэлам гуапэ фызох. Нэщӏ екӏуэкӏам нэхъыбэр нэщӏа хъунщи, къабылу Тхьэм фӏих, етӏанэгъэ пӏалъэ узыншагъэрэ гуфӏэгъуэкӏэ псори нэсын Тхьэм фищӏхэ, фи мурадхэр къывэхъулӏэу, сымаджэныгъэ фимыӏэу, хэщӏ фимыӏэу, хэхъуэ фӏэкӏа етӏанэгъэ пӏалъэ узыншэрэ гуфӏэгъуэкӏэ Тхьэм фынигъэс дэтхэнэ езыри. Аращи, сыщыцӏыкӏум щыгъуэ нанэ пшынэ тӏэкӏу еуэу щытати, къафэ зыбжани еуэт. Ауэ зы къафэ цӏыкӏу сигу изубыдауэ сиӏэщи, ар сыфхуеуэнщ. Нанэ и къафэ хуэдэу. Нтӏэ, зэрызгурыӏуамкӏэ, цӏыхухэр къолъаӏуэ, псом япэрауэ щӏэлъаӏуэ къафэр Мэздэгу къафэ жаӏэ. Фейсбукыра хьэмэрэ Инстаграмыра? Фейсбукыра? Хамэ къэрал щыӏэ адыгэхэм ящыщщ, ауэ Мэздэгухэри къэлъэӏуа хъунщ, куэдым яфӏэфӏщ а къафэр. Пэжу бжесӏэнщи, мы къафэм сэ сыщедаӏуэм дей пшынауитӏу щызэхэпхым хуэдэ щыӏэкъым. Нобэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, ди ныбжьэгъу пажэ, Толик ди ныбжьэгъу, и пшынауэ гъусэ Дзу Ахьмэд ди гъусэкъым, ауэ и закъуэу щытми тӏум нэхърэ нэхъ дахэжу еуэну дыкъегъэгугъэ. Нобэ Толик. Нтӏэ, жыхуиӏэр къэфакӏуэ пажэ, ди Къэбэрдей-Балъкъэрым и къэфакӏуэ пажэ гуп Кабардинкэ жыхуиӏэм щылажьэм щыгъуэ ягъэзащӏэу абы я макъамэм щыщ. Нтӏэ, моуэ псоми ягу ирихьу, псоми ягу ирихь жыдоӏэ, Толик, уэр псом нэхърэ нэхъ уигу ирихь къафэм утхуеуэ, кхъа. Сэ сигу ирохь. Адрей лъэпкъхэмикӏи я макъамэхэри сигу ирохь сэ. Дэ дейхэри нэхъыфӏыжу сигу ирохь. Ауэ къыхахыну сыт хуэдэми куэд тщӏэкъым. Нтӏэ, зэрыжысӏащи, ныщхьэбэ зы тыгъэ цӏыкӏу фхуэдгъэхьэзыращ жытӏэри жысӏат. Дэ илъэсипщӏым щӏигъуауэ зэныбжьэгъу зы гупу, цӏыхухэр дгъэгуфӏэу, гуфӏэгъуэр дгъэдахэу дэ долажьэ, псом япэрауэ ди гупым ди нэхъыжьу Лэкъумхэ Толик, мыткӏэ бэрэбанауэ ӏэзэу Тащхэ Арсен. Нобэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, ди гъусэм иджыри зы пшынауэ ӏэзэ Дзухэ Ахьмэд. Ауэ абы къыщынэмыщӏауэ дэ ди уэрэджыӏакӏуэ пажэу, ди Къэбэрдей-Балъкъэрым къыщынэмыщӏауэ Адыгейми, Къэрэшей-Шэрджэсми, мыткӏэ хамэ къэралхэм уӏэбэми, куэдым фӏыуэ къалъэгъуа, куэдым фӏыуэ къацӏыхуа, ягу ирихьа уэрэджыӏакӏуэ ӏэзэ. Зы пщыхьэщхьэ абы и концерт цӏыкӏу фэдгъэлъэгъуат. Куэдым ар фигу ирихьащ, куэдыр фыкъэтхащ, фыкъэлъэӏуащ, мыбы и уэрэд дахэхэм дедэӏуарэ жыфӏэуи, аращи гуапэу ди гупым ди уэрэджыӏакӏуэ ӏэзэ. Псом япэрауэ цӏыхум фӏыуэ ялъагъу, сэ сытым деж жызоӏэ, цӏыхубэ жиӏэм цӏыхум фӏыуэ ялъагъуращи, ди уэрэджыӏакӏуэ пажэ цӏыхубэ артист Шыкӏэбахъуэ Ислъам. Нобэ къыдэплъ дэтхэнэ зыми сэлам гуапэ фызох. Сэ си щхьэкӏэ пщӏэшхуэщ нобэ мыпхуэдэ пшынауэ ӏэзэ Къэбэрдейм дызэриӏэм. Къэбэрдейкъым, Кавказ псом диӏэщ. Пщӏэ Тхьэм къуит, фӏыуэ удолъагъу, пщӏэ пхудощӏ. Уи гъащӏэр дахэу, уи дунейр нэхуу, мис мыуэдэ пшыхь куэд къызэбгъэпэщрэ цӏыхум я гур хэбгъахъуэу, Тхьэм куэдрэ уигъэпсэу, мыбы къатххэр долъагъури. Апхуэдэу цӏыхум я гур фӏы пщӏыуэ куэдрэ мы дунейм тетын Тхьэм уищӏ, Толэ. Мыткӏэ мыбы къыдэплъ Тырку щыщи, Анкара щыщи зыгуэрым жиӏауэ аджэ-мыджэ хамэ къэрал щыщхэр къыдоплъри, абыхэм я уэрэд зытӏу дгъэзэщӏэнщи, мыткӏи Толэ мы прямой эфирыр щӏэдгъанэщ, абыжми Къэбэрдеймкӏи куэдей къатха зы уэрэд зытӏу хъунумэ жари, Тхьэм жиӏэмэ ар дгъэзэщӏэн. Нтӏэ, си гуапэщ зы уэрэд щӏэддзэну. Сэрмыгъуэр.